Bonzour tou dimoun, zesper zot pe pas enn bonn zourne. Hey guys, so today I'm back to do a makeup tutorial speaking in Creole, and Creole is, the one I speak is from my country, Mauritius. My mum is Mauritian, my dad's Indian, just to answer all your questions, 'cause I get that question a lot. But I did take a lot from my mum's side, like, I can speak the language, but I make a lot of mistakes, and I think that's why people find it funny. I do like to improvise, you know, make my own words up. I will put subtitles so you guys can understand what I'm saying, and yeah, we'll jump straight onto it. Zordi mo pou fer enn tutorial makiyaz, enn kour de makiyaz. Mo'nn deza fer enn avan, zot ti bien kontan sa video la, donk mo la pou fer enn parti de. Mo pou koumans lor mo soursil e mo pe itiliz enn kreyon soursil de Benefit. Mo fer enn tigit, pa boukou. Mo le kiksoz natirel. Natirel. Mo pe fer bann mouvman koumsa. Ti mouvman koumsa. Pou fer imite bann pwal la. Pwal. Get mo seve, get mo seve enn kout la. Ay, ayo. Donk, apre mo fini mo soursil, mo pou rakont zot enn zistwar. Zot ti bien kontan zistwar ou mo'nn zet kayou lor latet mo mama, hein? Mo pou pran enn ti anti-sern pou netway sa soursil la, parski li pa bon la. Li pa bon. Ti bros pla. Pinso, pa bros. Mo netway li koumsa. To fer lao, si zot le, pa bizin fer lao a sak fwa. Me mo kontan fer li koumsa parski, vwala, li bien prop apre. Get sa la, get sa masak la. Get sa la, get sa masak la. Sak fwa mo fer sa video an kreol, kan mo get li apre, mo pa kapav ekoute. Parski mo kreol, defwa, mo laksan, li pa bon, li pa bon ditou. To pran ti zel soursil, to met li lao, koumsa la, met sa bann pwal la, fer li vinn lao. Sa pwal la. Ena dimoun zot kontan dir mo dir tro la, la, la. Wi, mo'nn dir dan video la, mo'nn dir, mo'nn deza dir, mo kone. Ok? Mo dir la, la, la sak fwa. Me se mo fason koze. Ok. Mo pou koumans apre par mo lizie. Lizie. Mo pou pran sa concealer anti-sern par Urban Decay. Pa al dan sa bann marse la, zot pou al aste makiyaz fos. Fos makiyaz ki ena laba, dan marse. Zot pa kone ki kaka zot pe met dan sa makiyaz la, zot pou al met sa lor zot figir. Non, non. Ena plin tifi, zot anvoy bann mesaz pou sa bann palet la, Urban Decay ki ena dan marse. Non. Al dan magazin, dan, mo krwar ena enn sant komersial Bagatelle dan Lil Moris. Al ladan, al aste sa makiyaz bien, pa deor dan marse, parski ena boukou fos e zot met boukou prodwi chimik ladan, e apre zot pou al met sa lor zot figir, zot pou gagn tas nwar, bouton, tousa, zot pa le tousa, ok? Ok, pran to leponz, to bien etal li koumsa la, sa, koumsa, kan zot met zot far popier ladan, ladsi, non, lor sa, li bien pou apret zoli. Nepli kapav avek sa seve la. Nepli kapav. Pou pran mo palet Huda Beauty, mo krwar zot kapav aste sa anlign, e mo pou koumans par sa kouler la. Mo bizin mo linet. Mo pe atann mo linet biento la. Pou sa mo bizin pran mirwar, mo pou get bien pre. Pre koumsa. Donk, mo pou koumans mo zistwar. Donk, nou ti res dan Lind 2 zan. Dan Chennai, sid de Lind. Donk, nou res laba. Apre, mo ti ena 12 an, 11 an, 12 an. Ti mo ti ena long seve, seve ki al dan mo fes, kan mo lav li. Mo ti ena long, long seve, mo pa ti kontan mo seve, parski a sak fwa tou dimoun dan lekol fout mo lagel, parski mo ena long seve koumsa, li pa zoli, tro indien, E apre, vwala, mo pa ti kontan mo seve parski tou dimoun ti fout mwa lagel. Me a sak fwa mo ti demann mo mama si mo kapav koup li, li pa ti le les mwa. Mwa e mo ser, nou de nou ti ena long seve. Boukou seve. E dan la, nou ti al naze boukou, mem dan lekol nou ti naze boukou, e a sak fwa mo ti al dan delo, mo met enn signon, on dire mo latet pe fer koumsa, sa zafer la lour kom je sais pas quoi. Bann tifi la, zot ti dir mwa, "Al koup sa seve la, to bizin koup sa seve la, dimann to mama si to kapav koupe, parski li tro, ena tro." Pa parski to pena seve lor to latet, to bizin vinn dir mwa al koup mo seve mwa mem. Me mo ti tipti, mo ti krwar dimoun. Oh la la, mo kreol li pa bon zordi la. Avan mo ti ekout bann dimoun kan mo ti tipti. Me mintnan, si to vinn dir mwa kiksoz, mo, I don't care. M'en fous. M'en fous. Mo sipliy mo mama, e mo mama li dir, "Wi, ok, mo pou amenn twa kot kwafer." Li vinn amenn mwa. E li pran mo seve, mo mama li dir, "To koup zis sa. Zis sa. To koup zis sa." Mo dir, "Non, mo le koup sa. Pa sa, hein." E apre, mo konn mo mama, li fer so gro lizie, li fer, "To ekout mwa la." Mo pa dir nanye, li koup mo seve. Me mo ti kontan kanmem. Mo ti kontan parski zot koup enn tigit, mem si enn tigit, 1 santimet, mo ti kontan. Kan mo pran li rouz, li rouz, mo pou met lor mo lizie la, sa la. Get kouma sa kouler zoli la. Mo pe met sa rouz la isi la, ansou sa lot kouler ki nou'nn mete avan la. Mo'nn al lekol e mo'nn montre tou dimoun kouma mo'nn koup mo seve, zot inn get mo seve, zot inn dir, "Me ki to'nn fer? Ki to'nn koupe?" Apre, mo pa ti kontan ankor. Oh, mo pa'nn dir mo mama ankor ki dimoun ti fout mwa lagel dan lekol. Kan li pou get sa video la, li pou gagn, oh la la. Mo ti nepli kapav avek sa bann tifi la. Pe koz ver mo ledo, zot dir mo ena long seve, vwala. Donk, ki mo'nn fer? Mo'nn al lakaz, mo'nn pran kouto dan kwizinn. E mo'nn koup tou mo seve, mo'nn koup li ziska la, mo krwar, ziska la mo'nn koupe. Mo pa ti pe trouve si mo'nn koup li drwat, donk ki mo'nn al fer? Mo'nn al dimann mo frer, Abhishek, mo frer, li ti ena 8 an, mo krwar, 10 an, non, 9 an, mo krwar. Mo'nn sipliy li pou li vinn koup mo seve, e You don't have a key? Zame, zame zot pran zot lakle. Get sa kouler, get sa, li zoli. Donk, kan mo'nn dimann mo frer si li kapav koup mo seve, odebi li pa ti le fer sa, parski li kone mo mama, si li vinn kone, li pou gagn zoure. Me li'nn fer li kanmem. Nou'nn al dan lasaldebin. E li'nn koup mo seve, li'nn fer li vinn drwat. Li pa'nn koupe, li'nn fer li vinn drwat, se tou. Li pa'nn koup gro morso la. Kan li ti pe fer li vinn drwat, nou'nn ferm laport, nou'nn bliye met lakle lor laport. Kisannla vini? Kisannla pe fer vini fer kirye, vey zafer dimoun? Dir mwa. Mo ser, Aisha. Kan mo ser ti tipti, bann sekre, nou pa ti kapav dir li, parski ki li ena fer, li al dir mo mama direk. Mo ser inn vini, e li'nn trouve ki nou'nn fer. E nou, ki nou'nn fer, nou'nn zour li, nou'nn dir, "Ale, al anba," kiksoz koumsa. E mo ser pa ti kontan sa, li ti le res ar nou pou get ki nou pe fer. Mo pou pran enn ti payet. Mo pou pran sa payet la par NYX, NYX, mo krwar ena sa dan Lil Moris. Apre mo tap tap li lor sa kouler la. Vwala, li bien briye, li pe briye. Donk, mo'nn fini koup mo seve, mo bien kontan, mo'nn koupe, mo ti bien kontan. Me atann, mo'nn koup tou sa seve la, kot mo kapav met sa seve la pou pa mo mama trouve? Dan nou lakaz, dan zardin, nou ti ena enn well. Mo bizin al lor Google. Enn pwi, enn pwi. An franse, dir pwi. Ena enn gro trou, li bien profon, ena delo ladan. Nou ti ena enn kiksoz an metal la, par desi, parski Mo mama inn met sa oka ou nou tom ladan, donk li met kiksoz lor sa zafer la. E apre, mo pran mo seve, mo zet li ladan. Personn ti kapav trouv mo seve ladan. Mo ti kone mo mama pa pou al get ladan, donk mo zet li ladan. E vwala. Mo lav mo seve, landime kan mo al lekol, mo met enn chignon. Mo met enn chignon parski koumsa mo kone mo mama pa pou trouve avan mo al lekol. Parski nou ti ena enn sofer, kikenn pou kondwir nou dan lekol. Donk mo mama res alamezon, li pa pou trouv mo seve si mo met li dan enn chignon. Oh la la, mo kreol li pa bon. Me avan mo rant dan vwatir, mo dir, wi, wi, li pa'nn trouve, mo biento dan vwatir. Mo met enn lipie dan vwatir, mo tann mo mama dan fon. Anishka! Vinn isi! La, mo gagn per. Li dir, las to seve. Li dir, las to seve. Mem pa li dir mwa pourkwa to ena enn chignon, nanye. Li dir, las to seve, mo lase. Li trouve mo koupe. E apre, li pa'nn koz ar mwa. Enn semenn, li pa'nn koz ar mwa. Enn semenn, ou mem de semenn, mo pa kone. Me kisannla inn dir li, to krwar? Aisha, so mo ser. Palab, li konn fer palab. Li trouv enn kiksoz, non, ki li fer, li al dir mo mama. E vwala, sa se mo zistwar. Pa mo rekoup sil, bien boukle sa sil la. Biento mo le fer enn video, enn deziem video lor angle morisien, angle morisien. Mo zis bizin trouv letan pou fer li. Met mo maskara sa, li vinn, li kot Bobbi Brown. Bizin ena enn Bobbi Brown dan lil Moris. Mo met enn tigit lakrem. Li kot Clinique. Ena SPF ladan osi. Proteksion soley. Mo met sa partou. E mo pou met sa fon de teint kot Makeup Forever. Si zot kapav trouv sa dan lil Moris, zot bizin eseye. Me li bien bon pou lapo sek. Si zot ena lapo luile, li pa bon. To met enn tigit. Si zot ena lapo sek, li bien idratan sa la. Mo lapo bien sek la, otour mo nene. Mo frer pe zwe lor Xbox la, donk si zot tann li, vwala. Ah wi, mo ti le dir, si zot res dan Angleter, ena enn, mo krwar festival, enn fet morisien dan Londres. Mo'nn bliye kouma sa apel. Mo krwar 15 zilie, li dan, oh, mo'nn bliye landrwa. Me petet mo pou ale avek mo mama. Mo le dal pouri. Donk, si zot pe vini, anvway mwa enn mesaz, parski, e si zot trouv mwa laba, vinn dir bonzour, parski mo pou bien kontan si mo pou kapav zwenn zot. Donk, mo met mem anti-sern la, Urban Decay, mo met li anba mo lizie, zis enn tigit. Tal li bien. Vwala, zoli, zoli. Mo pran enn ti lapoud, sa se Kat Von D. Zot kapav pran ninport ki poud zot ena kot zot. Pa bizin pran bann prodwi exakteman parey ki mwa. Vwala, mo met li lor mo lizie koumsa. Donk, mintnan, mo pou pran mo poud bronzan par Bobbi Brown. Pran bros. Met lor mo lazou. Parski nou met fondtin, anti-sern, tousa, li pa bon kan ena zis enn kouler. Donk, kan to met to bronzan, li fer li vinn enn tigit fonse isi la, li fer aparet figir la pli mins, donn enn tigit kouler. Mintnan, mo pou pran enn lot prodwi Bobbi Brown e mo pou pran sa highlighter Bronze Glow. Si zot dan lamem tin ki mwa, zot bizin gagn sa prodwi la, parski li tro, tro zoli. Get kouma sa zoli la. Zot kone, kan mo ti dan Lil Moris, mo ti bien kontan. Flic en Flac ti bann plas ki mo ti bien kontan. Premie la, li ti Flic en Flac. Me dan Flic en Flac, defwa, ena boukou koray e boukou salte dan sab la. Me plas ki mo ti bien kontan, sete Trou Beach, dan Grand Baie, o nor de Lil Moris. Oh, sab la, li ti bien dou, delo la ti kler, me li kler, apre li vinn fonse apre, me pli lwin. Me li ti bien kler, bien zoli. Ki mo bizin fer ankor? Met dirouz. Dirouz mo bizin met. Mo pou pran sa roz la, mo met anba mo lizie. Nou pou met maskaka. Atann, nou met enn ti sega, enn ti sega. Bizin kontan sa sanson la. Mo kone zis viey sega, mo krwar. Mo'nn met mo dirouz. Kot li ete la? Kot li ete? Mo'nn met sa Lottie London. Mo krwar zis ena sa dan Angleter, me si zot ena enn kouler parey kot zot, kapav met sa, si zot le fer sa makiyaz la. Mo fer la. Donk, mo pou ale, kwa? Mo espere zot kontan sa video la e mo ti zistwar, kouma mo'nn koup mo seve. Mintnan mo ena seve long. A sak fwa mo dir mo mama mo le seve long, li dir, "Al koupe! Al koupe kom to ti fer avan." Fer manier zot sorti poul dan konzelater. Fer manier zot partaz sa video la, met enn gro pous ble, partaz sa video la avek tou zot bann kamarad, fami, tou, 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 tou. E avan mo ale, mo bizin fer mo post notification. Donk, zordi mo pou donn mo post notification shout out a Navlesh Loto. Loto. Loto, Loto. Dezole si mo pa'nn dir sa bon, me mersi pou to komanter. Gro bizou e mo pou trouv zot dan mo prosenn video. Mwa.